Ata nos aki nan un bia mas. Awaki nos ta riba e Monte di Oleifi, Monte de los Olivos. Mira, ta un subida hopi heavy. Anto mi ta imaginá mi mes ora Hesus tabata subi ku su disípulonan, no tabata fásil pa subi e seru akinan. Awaki nan a traha kaminda ku eseinan. Kibai no tin ki mas fásil, pero e tempu di Hesus tabata ta bisa bo ta tin mas piedra ku eseinan. Pero akinan nos ta riba Monte de los Olivos, nos ta wak patras enanan. Monte di Oleifi. Akinan mayoria nan ta dera hopi hudiu akinan, hopi hende ta dera akinan. Anto esei ta di haber hopi ku nan kreensia bo bisa di e dia di resurekshon. Pero un kos hopi importante ta di e seru akinan tabata ta e Beibel ta papia ku e rei Dios lo bini òf Hesus lo bini anto lo Su pianan lo toka, di Zakarias, su pianan lo toka e seru kinanan, anto e seru kinan lo wòrdu di di habrí den dos, parti di e seru lo tira pa oost, anto parti di e seru lo tira pa wèst. Anto e seru ki lo habrí na dos i lo bin un vaye, un habrí meimei di e seru kinanan. Ke men e seru ki tin hopi importansha bo por bisa den e ultimo tempunan, loke ku ta bai sosode den e ultimo tempunan i tambe loke ku a sosode tambe. Pasobra bo ta ripará tambe Beibel ta papia promé ku Hesus a wòrdu entregá, ke a pasa? El a laga su disípulonan aya abounan, anto el a subi ku e tres otro disípulonan. Anto el a bai hasi orashon. Awor wak ei atrasnan bo ta mira un porta, porta bo no ta mir'é ègt ègt. Mi wak si mi por manda un tiki aserka. E ta porta di misericordia. Esei ta porta di misericordia. Mi wak ku mi por bir'el ya mi ta mustra bosan e ora. Presis presis. E ta e porta. Kada porta tin un nomber, pero e porta partikular akinanan. Akinanan tin e murayanan boso a mira ku e porta einanan einan e Mesias lo pasa i drenta dor di dje. Anto e Mesias lo drenta. Anto ke a pasa ora nan a konkistá Herusalèm? Nan a sera e porta einanan pa asina e hudiunan ku ta bisa ku nan Mesias lo drenta dor di e porta ei ku e Mesias lo no drenta. Enton kiko a wòrdu hasi? Nan a traha un sementerio, boso a mira dilanti di e porta ei, tin un sementerio ku no ta di e hudiunan. Nan a pone un sementerio einanan pa asina pasobra e hudiunan no ta pasa kaminda tin hende morto keseinan, e saserdote keseinan, leinan ku ta stipulá. Anto nan a pone e sementerionan. Pero profetisá bíblikamente e porta aki den algun dia lo wòrdu habrí bèk. Anto e Mesias lo drenta door di e porta kinanan. Anto pa mas mihó bista esaki ta e Monte de los Olivos. Nos a mira hopi akinanan tumbanan di hendenan ku a wòrdu derá akinanan. Anto tambe tin un parti kaminda tin e e sementerio di e profetanan kaminda nan a wòrdu derá. Aya bo boso a mira un par di hende. Ta hasi orashon enanan. Ki meni anto mas atras bo ta mira e dum di ròk. Anto patras di eseinan, di e dum di ròk enanan, bo ta bo ta mira el pero tin e muraya di lamentacion kaminda e hudiunan ta lamentá dianan e tèmpel wòrdu destruí aña setenta despues di Cristo dor di general Tito. Anto un pida di e muraya di e parti pafó di Herusalèm a keda, anto nan ta lamentá loke ku a wòrdu a sosodé den pasado. Si boso a wak tambe boso a mira enanan, e muraya enanan, boso a mira awor aki, e muraya aki ta e muraya ku tabata ta di e siudat di Herusalèm. E ta kore bai te aya banda ya. Anto e parti kinan ta e parti ariba pasobra abou di e tera kinanan nan a koba i nan a haña parti di e promé tèmpel ku a wòrdu traha.